Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Welcome kita diri sa Aksyon, akong kapihan sa Aksyon. Karon nga adlaw, Domingo, Hulyo 6 na kita, no? June 6, 2021. We are now in the middle of the year. Medyo sa sininga bulan na nagasugata kita sang maulanon nga panahon, no? May mga bagyo nga nagasulod, gabi daw hindi magwantagid ang kwan. Do hindi pertigid ang volume sang tubig apon sang ulan nga nagtupa diri sa aton ay would presume hindi lang diri sa Bacolod kundi sa iban nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental nga nagtugay niya sa mga pagtaas sang level sang tubig sa madamo nga mga areas. So isang guwapo gapon nga lugar to ya sa sining perting nga volume sang tubig nga nagtupa kahapon. No? Anyway, halong-halong gid mga kaaksyon. Ang aton sining pagpangalaga dinudulong sa inyo sang ang aton bisita karon nga aga si Mayor Bing Leonardia, no? Kabalo kita mga kaaksyon nga diri sa syudad sang Bacolod. Medyo nagatsaas gid man ang kaso sang COVID-19, no? So for the past days, way kita gana numbo sa double digit, no? Aga lambot pa kita gana triple digit, no? Ang pamangkot karon nanong ginahimo sa aton nga mga opisyal sa syudad sa Bacolod, especially sa aton sining IATF diri sa Bacolod, ang BOC si Mayor Bing, no? Nano ang ginahimo sini parang bisan paano mapaganhagan naton ang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod, no? Are they doing something for this? May mga pagbag-o bala kita nga iga-expect sa sining palabuton nga minadlaw bangod sining pagsaka sang kaso diri sa syudad sang Bacolod, no? So amo nang aton nga mga sentro sa aton nga pagtalakay sa karon nga aga mga kaaksyon, no? Nano ang ginahimo sa aton mga opisyal kag nano ang mga pabuton naton nga pagbago. I would like to believe nga may mga pagbag-ogid mo, ha? May posible may mga pagbag-ogid nga mga protokol, pagsulundan para nga matapna naton kag makabulig kita nga ining COVID-19 hindi na maglapta diri sa syudad sa Bacolod. So with us mga kaaksyon sa karon nga edisyon sa kapihan sa aksyon si Mayor Bing Leonardia. Mayor, good morning and welcome once again sa aton kapihan sa aksyon diri sa Aksyon Radio. Good morning, boy. May aga sa inyo, may aga sa inyo da sa aksyon. Binagay sino na.
Kag of course, may agad sa imo nga mga libo na kung milyon nga mga followers. Damo naman ah. May Las Vegas ka pa yan mo. Yes. Si Migo to one ball. Palyo ba si one ball ka pamati mayong aga gid si mo one ball. Thank you sa mga thoughtfulness. Do plangga gid to ni one ball no kag isang pamilya nila dito sa Las Vegas bla. Sige. Well, anyway, Mayor, amo ni subong sini we are also being broadcast live sa aton sini nga Facebook page. So ang aton nga mga kauturan outside of bako of the country ari man naga-monitor sa ato no. Kay sini sila kon man ni sila mo curious man ni sila ano ang ginahimo naton diri sa siyudad sa Bacolod. Sa nakita naton Mayor, pila na ni kadlaw nga daw mataas ang kaso sang naga-positive diri sa siyudad sa Bacolod. Now, ang pamangkot karon is ano ang aton nga ginahimo and may mga pagbag-o bala kita Mayor? Okay, thank you. Of course, yeah. Kabay pagpamati dili sa Japan si Renor, no? Wala sila pabalo. Ara gina sa permi. Okay, sige. Okay, ang aton nga yun na naman ang kakaltabo wala sa bana giyatago. Muna meaning subong nakita ka ng taas na gidman ang cases ikumpara sa nagligad kay daw roller coaster kita diri sa ining COVID ni ini kay isang pag-umpisa daw halos wala. And pinagsaka so napapanubo taban to ng December, imagine Christmas 5 cases a day lang ang average. And January naglubo pagagani 4 na lang. And sa February 2 na gid lang cases a day. Nagkalamo ng mga inadlaw nga 0-0 na kita. Then gulpin naman sang pagkatapos ng March naglumpat naman. And amo ni subong ang atong kabaraka nga bantayan tigid. So I think the first thing to do is to remind our people that COVID is still here. No? Kaya daw ang amo niya obserbasyon daw ang iban nga muli naton daw na-taken for granted na lang COVID. So, daw naanas na sila nga halin siyang sobrang isa katuig ara ng COVID niya na. And we are being told to learn how to live with COVID, but it doesn't mean it is regard to COVID. I mean, sila yang to learn how to live with COVID, we should even be as careful as ever. Kay mas damo. Sa una ma ito, paghambal kitang lockdown. Doon natuloy kang kada Domingo sa una, sa kabulan to, mag-lockdown gani Sunday kita. Wala din yata may makita malandong sa bilog ng Bacolod. Pero subong nakatilaw ng atong kumuluyo. Titinan, kalabanan sa tunas, bilog dito sa COVID mo. Yung atong COVID, subong, daw nakakita na sila na daw nakagwa sila. Okay man ang yapon, daw may iban nga nagligwa. So, I think over and over again, hambalang ta atong tumuluyo nga mabantay di Japon si ara kid Japon ang COVID kag kisagad daw ni mga kapatid na nabatian ko is makapatid ko istorya nga may iba nga tao nga wala pati sa COVID. Ara pagid may mga pagid may mga ara pagid mga negative bala na way gapati yang may COVID pa. Sobra na 3 million ang napatay sa bilog ng kalibutan. Sa Pilipinas 20 mil na guro kilo. Sa ato mismo sa Bacolod, 290 na thereabout. So, masyado ni kaseryoso Japon. So that's why, let us put it in perspective by saying in the first case, ang aton official designation is MGCQ. MGCQ, huh? We are supposed to be under pinakalax nga quarantine status. And that is primarily because sa nagligad, may nagiba na sintangan na di. So, but we are in constant assessment, evaluations ng DOH. More recently, we were already considered high risk. Now, with that, we are to be very conscious. Although, pagkit gani nga nag-high risk kita,
pag makita man sa figures kay alin sa February nga nagduwa lang subong nagyumpatilis ang March, April, May. And subong sa June, gasugod kita, tag-as mga cases, damo ang cases. Isa sa naka-factor, of course, is because being intensified naman ang ato nga testing. No? Mga 90,000 na na-testing ka rin sa pag-umpisa sa pandemya. Of course, some of them are kaduwali testing, pero the fact is, the effort is there. Kung 90,000 is 90,000, and if we have only a population of 600, halos 1/6 na siya. Ang ato niya, bilog na population, including the minors. So, ang walang tayo din nga nakita natin nag-surge. Pag sugod ba surge sa Manila, kundi nag-surge na tadi. And that is why ini nga semana was very heavy for us kay nag-meeting kami sa mga infectious disease doctors, which felt was a necessity. Kaya sila mismo in a sense, nagayapalapaman niya makaistorya sa amon. Then, nag-meeting man kita sa DOH. Ang regional director mismo, si Dr. Emilia Munisimpo, o kay Dr. Jane Juanico nga mo na siya pang-attend sa COVID cases sa bilog ng Western Visayas. And mayong dito nga meeting because of our appeal kay yung site ang binamton ang COVID cases nga nagataas sa Bacolod. Ginatagan kita insibida the day after sa meeting, pabalo kami nga may 10,000 paid ka doses ng Sinovac nga mabot, no? Kag daw nag-abot na kahapon, Mayor, no? Nag-abot na dayon. So, tato sa Mayor, sang kuan, sang inyo king meeting sa aton regional directors ng DOH? Yeah, because I understand kita man ang ganing na LCO nga nahatagan sina. 10,000. And we will go to the vaccination later. That idugang tapan na sa 37,052 ta sa nabakunahan na. Now, taking away, sige, Mayor, I'd like to go back, Anay, sa sining meeting nimo with the doctors, na yung mga infectious disease specialist nato, ni mga doctors. I understand, Mayor, may mga kwan ni sila. May mga recommendation ni sila nga atag sa inyo? Direktoon ko na siguro, boy, because I have to reconcile that with, because nakamiting kami sa infectious disease doctors, no? So, kasi, may mga suggestions sila. So, request sila namon nga i-formalize nila, i-reduce into writing para man, although ang amon secretariat kay Teret manalilikad kay was under the supervision of City Administrator Kemang, being record man namon. So, eventually, they wrote us a letter officially. Okay. Because between June 4, kag amo man ang adlaw, naging tawag namon ang business sector. Kaging dungan namon meeting sila. So, as you see the check there, na gindungan sila namon, kaya ilang mga rekomendasyon, gusto namon i-harmonize with the business sector. Kaya this has always to be a balance between the economy and ang ato nga tayong lawas. And we facilitated that meeting 2 days ago. Kaya para makuha namon sila, ma-reconcile namon. Basta ang idea, giman sa to, nga kuha naman ang input sa mga doctors on one hand, and kuha naman namon ang input sa mga negosyante on the other hand. Para balance. May balance, kag may giya kami. Okay. Na ang EOC, kag ang mga opisyalis natin, kay Vice Mayor Elfid, no? Kay aton mga konsyales, may basis ang decision. And yesterday, we had another 5-hour meeting. So, kami alas 5, tapos kami alas 10.
Paul si Vice Mayor, si Councilor Rene Novero, Councilor Cindy, invitar na mo si Kadali, si Councilor Salanga, si Councilor Lenny Gles Palen, no? Masyado ginagkagdako ang bulit ang atong ABC President kay kapisan kag makaintindi, makabalo. He's very, very competent nga ABC President. So, ang AOC naton si Administrator M.A., ang atong Secretariat si Cherry Manilili, si Dr. Antornan, Dr. Edwin Miraflor, ang atong OIC, ang City Health Office, kag si Dr. Chris Roman, nga daw wala, hindi nakapoy, pila na isubran sa tuwing nga lumbayag niya daw kakatingala ko na siya nga she started as a volunteer and until now he's very much in there. Okay. Now, so the as I see Councilor, I see bari-bari nga attendment sa meeting, no? So ang punto sa to nga why did we have to meet them in that series of meetings in semana was because para may giya kami. And maybe this is the first time nga i-share ko na sa public ining na take up namon because may kopya ko sang letter nila so para masipad-sipad ni Boy. Ganay, share tabi Mayor na ano ilang mga suggestions, recommendations? Yeah, okay. Sige. I was hoping, I was expecting na post ini sang amon PI, but I'm not sure. I think that could have been a good information sa aton nagpamuluyo, no? Okay, number one, ilang din this is not necessarily in the order of priority or whatever, basta din ang borders, no? Dugay niya amon istoryahan ay kapon. Okay, when we talk about borders, we talk about the airport, the seaports, and when we talk about the seaports, we talk about those coming from Manila and those coming from Panay or Iloilo. Okay. So, ang aming conclusion was insofar as the airport is concerned and the seaport is concerned, nga halin sa Manila, we will continue with what is the status quo, meaning we continue to require nga at least mag-abot na din mga pasahero na RT-PCR test sila within 72 hours. Okay. Para nga mabaton pa na di sila. Plus, of course, it means ma-secure na isang test-pass kaya ano pa nga mga other requirements nga naton. Now, ang naglawag ka mga istorya ang parte sa Iloilo. Kaya we considered for a while the possibility of also implementing RT-PCR. Allowing instruction. Yung tawagan gili namon kahapon Boy, ipa-enter namon sa meeting si DILG Regional Director Joby Ingeniero. And he participated for a long time. And kadamo sa questions ng atong mga Vice Mayor, kagli sa mga especially si Councilor Rene Novero. And we realized na there is for one a pending request sa IATF, which hopefully very soon to extend the travel ban between these two destinations, between these two ports, Iloilo and Okete. Iloilo, you have to divide it also in terms of the Iloilo city itself and Dumangkas. Like pagidaan nga Puerto, which is outside the jurisdiction of the city, and yan na under sa probinsya. So, considering actually katakutabo, due time naman ang gitang gabiyahe. Okay, technically speaking, only upwards and essential travelers are allowed. Tinanlanon, di ba? Ang mga ang cargos ang unhampered din na siya. So we saw that it was no longer a necessity or it would not be practical. Although side story dira is gatingwa kami mag-contact sa Coast Guard because kundi ang mga schedule sang Roro na matamat
ang mga tao na mo presentar niya problema ni Councilor Cindy Rojas is mahulat na sila bilog na gabi. Tapos isa duha man kabilog pa zero abot wala. So ma-coordinate na sa Coast Guard kung pwede ma-regulate ang hours na managabot sila para hindi man matamaan ng mga tao. So the long and short of it is well, in so far as Cebu is concerned, hindi kita kapot ng puerto sa Cebu under na sa province of Negros Occidental. But taga Bacolod dyan, ginapangayuanan sila naman sa S-Pass. No? So when you get an S-Pass, that presupposes nga naka-comply ka man sa iba ng mga requirements. So when you talk about Dumaguete, also isa man na kang istorya naman sa matulid, we realize also the practical side of it, although nagambala na si Councilor Novero at si Councilor Rojas niya ilawan nilang kung anong arrangement ang may natin sa mga bus companies parang mahagan-hagan ang atbot sang mga nagalaring sa Cebu kay due time na yung nag-aagis through Dumaguete. And considering the wala man some border control between these two provinces, would like monitor on the part of the city. So amo nang ding highlight sang so far as border control is concerned. Number 2 nilang naging proponer sa mga doctors, and this is in the official letter, nagambal sila na hindi pagtugtan ang dine-in sa mga restaurant for a certain period of time. And we'll talk about the period karon sa katapusan na lang. To which, when this was presented, ang mga hotel and restaurant owners nag-disagree. No? Hindi sila magsubot nga i-total ban ang pagkaon sa mga restaurants. No? Actually nila, in reality, ang nagkakatabo din man, kaya tungod ang dako naman ang porsyento sa pumuluyota na daw nagkakatahap na nakulbaan na sa COVID. Tingwa man nga magtandam sa ila na kayong lawas. Sinila ko di, idugam ko pagit nagaling i-check wala boys kay basi wala tanay na plastar din isang gusto. In GCQ kita, pero if you recall, I had issued executive orders in the past to the effect nga ga-appeal kita sang stricter implementation sang health protocols. Especially ang gathering. GCQ technically means 50% allowed. But you remember, nag-apilar ako na after namin tingnan mo ng mga kaparian, kapastoran, nga kung pwede i-implementa lang 30%, which is another quarantine status kung tani. So, ang mga restaurants, being apilar naman na sila through an advisory. I had to do it to an advisory because hindi tayo na-implementar kay we are supposed to follow the quarantine status of IATF. So that's why ayaw man kita sa mga restaurants na himuan ng 30%. And to which, according to them now, during that meeting with the infectious disease doctors at mga negosyante, nga in reality, halos 30% naman na nagkakanto sa restaurant subong. So, di sinya kung katon ina na total ban ang pagkaon sa sulod ng restaurant. Wala na gid. Sirado na gid. Kasi ang mga empleyado naapektuhan man. So, to that, we defer nga ang amon sa itong conclusion niya. Ang kahapon, of course, we did not conclude during that meeting together. Nga ara pa sila. Ang kami na lang niya para nasumpunan ka ng punta ni Kakaroon. Summarize na mala ni Karon. Nagsugot kami nga hindi na lang pag-i-close ang mga restaurants. Okay. But, promisa sila na
they will continue. Like, for example, I had a direct question sa presidente isang hotel restaurant, si Bobby Magaluna. Kaya take niya 30% na lang ko nag-abot. Or testing ko, supposing karon may ma-ocupar, may ma-charter sa imong restaurant. Ano mo 50% kung 30%. Tabla kung bakit ako ay nagsugot man silang hibuan lang nila 30%. Oh, okay. So at least that is supposed to be a good compromise. So, at tanong ko lang, Mayor, no? So, as far as restaurants are concerned o kumakalanaan, sa under sa MGCQ abing guideline di sa National IATF, allowed sila 50%. Pero nag-appeal kamo nga sa mga restaurant owners nga pwede 30% lang. So ang mga doctors naman nag-recommend, no, ini mga infectious disease specialist nag-recommend nga wala lang anay sang dine-in, pero you come up with a tawag naton abing settlement o may kuan lang compromise nga settlement nga may dine-in pero appeal lang sa mga restaurant owners 30% lang ang capacity nga ila nga i-accommodate. Amo na sa mayor, no? Correct. Okay. You got it right. Okay. Situation. Okay. So while we know very well-meaning ang ato nga mga doctors, you know, in the end, even in their words, they also call it a healthy balance. Okay, this is a balancing act for us. If you come to think about it. Okay, correct. so how about, Mayor, sa mga religious gatherings? Naka-kwan man kamo sa ila? Naka-istorya man kamo sa ila? So that's the next item, boys. Okay. Item number 3. But I will read to you the proposal para kay wala man ni guro na pagwapa sa media mo. Okay, this is item number 3. Letter sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Which the president is Dr. Romela Itles Ruiz. No? Attend din siya sa isang meeting. Kadako na sa bulid ni Dr. Ruiz sa aton. Salamat din niya ara pa sila gyapon, no. There are other names there porque basi hindi ko matawag ang tanan ba lang. Basta muna sila kung baga please made ang tawag natin sila PSMID. Okay, ang ila di basahon ko ng word for word, no. Sige Mayor, okay. Not allowing any form of social gathering regardless of whether permission was granted or not for at least 2 weeks, no? Okay. An exception would be funerals and which where only the immediate families are allowed to attend, but with the strict implementation of health protocols. Okay. Any form of social gathering, birthday, kasal, mga mo pa na. So, this is ideal, but under the circumstances guro, bulubod lining na itong pasubong mahimo. Kaya hindi naman pungga ng religious gathering. So, it will go likewise to balik sa aton nga compromise. Meaning, tanay kami nga, hindi mo lang Japon sa 30%. Okay. So, ang aton mga simbahan, gina-apilar natin sa aton nga mga religious leaders nga hindi mag 50% kundi mag 30% ng yapon. And so amo man na of course i-remind ka lang natin pumuluyo na hindi gid bala maibitan lang anay sa mga social gatherings kay we even had to clarify it because ang pag-issue ng statements ng EOC, kung let me say this, nga kung magnayo kamo permiso sa EOC, sabtunid ko muna sa EOC nga palihog kung pwede, hindi lang. No? So, that is different from telling them nga hindi pwede. Because technically speaking, MGCQ kita, we cannot stop them. No, legally. But on the other hand, this is an appeal, moral appeal, personal appeal, nga, pangbaga, self-imposed. Ato na lang iniyaanay niya initiative
So, ang amon tong kasugtan niya, we cannot totally ban that, but still, paano dumunta atong pumuluyo? Okay, I think isa sang causes na nag-spread ang virus is because of sa mga social gathering. Correct. So, when you do that, kinahanglan mo observe yapon ng health protocols. We all know that means. So, ang amo din isa ka portion, ang mga wake, mga bilasyon na namo na. Kag diniya guro, we can implement this locally kay wala man ang research nila ni Vice Mayor, though may ligwa kami diri. So, hindi mo na mo nga maximum of 5 days. Ang haya. Ang haya, maximum of 5 days. Kag, pabantayan namon sa mga tanod, kag sa mga kapulisan naton, ang nagaginotok. Okay, kung hambalon ito nagimati, may iban nga nagahampang mo. Okay, sa bilasyon. Kung sinalian, basta may munti pa gani. Correct. Ano ng mga balantayan. Sila, siguro nahidlaw man sila sa unang kada may patay gani, tumpukan nila. So maximum may of 5 days ang haya. Tapos ang pabantayan ang nagabilasyon. Kag ang balanay namon nga dapat kung maglubong din ang immediate family na lang. Kaya bilog na barangay maupod. Of course kultura ta na kag maintindihan ta gid na. Pero kung pabayaan to na karon, wala ni katapusan ni. Why kita mayor sang implement nga let's say sa lubong nga amulan ni kadamo nga taong allowed to sumasulod sa patio, damo na blame sa ibang nga LGU I think may aras na mo nga may aras na limit about a certain number kung pila lang pwede makasulod sa patio. Well, ang amo na terminology niya immediate family. Immediate family. Pero kung sila kabilog. Also, but amo nga giya nga dapat immediate family na lang. O hindi ang bilog nga purok o bilog nga barangay maupod sa lubong. Kaya hindi pa na pwede subong. Amo nga yung kasugtan. And by the way, boy, tanan ini nga gina-istorya naton kapamatigo sa aton subong si City Legal Officer Attorney Jojo Bayatan nga gina-finalize ini subong para mapirmahan ko at the soonest possible time. Okay. Kay ini maging executive order ni kanang ginhambalan tani. So this is in effect what I'm presenting before you is an advance copy of the executive order. Daw ikaw ni ambing nakatilaw preview. Okay. So kagabilan mo as I told you, ang meeting naman alas 5 nag-umpisa, alas 10 natapos. So amo tong nga pagkatapos ulit siya, itawagan ko si City Legal Officer Jojo Bayatan. Paging ayok ko siya na hatagan din ang priority nga matapos ng executive order immediately. Okay. So, social gathering. So, ano pa mayor ang iban? Ang isang item nga ging proponer sa mga doctors is closing down non-essential business establishments for at least 3 weeks, such as movie houses, malls, gaming centers, entertainment centers, beauty salons, barbershops, gyms, and playgrounds. Exceptions are hospitals and, etc. And so to this, nag-react man ang business sector. Okay. Naghambal ang hotel and restaurant, naghambal ang si Frank Carbon nga sila hindi lang pag-isira. That will be tantamount to a lockdown. To which we agreed, no? Okay, first ng malls, hindi ka man masira na sa buong mall. In the first place, legally, we cannot. Of our status. But at the same time, among observation in general, sa mga malls naton, na nagapati man sa health protocols ng kalaban. Stricto man sila? So, there was even a proposal nga ang mga entertainment and gaming centers siya may untakunan. Kasi hindi na pwede nga sa isa ka mall
pilion mo. You have to all or nothing kada. Mm-mm. Abrihan mo sila o sirahan mo sila. Mhm. So, in the end, we decided nga we will not close. No? Mhm. Okay. Isa pa yung point out sa among meeting kahapon nga ang mga sinihan, wala man na may tanaw sinin. Ako guro mo, tatlo ka tuig na kuway ka ta sulod yan. Kaya, of course, paano dumata ito pumulo, ano sa sulod sinihan, air condition gadaan mo, as a general rule, and may I remind our public, ako mismo yan, I practice this. Hindi kung pwede, hindi lang magtiner sa air condition. Sirado, kamuha nun da, ang hangin niya balik-balik lang. So, that is the reason why asang pumuloy nato na dokman magsulod sinihan. Kung bakit mahiralian ka na. So, bali, amo to, sa punta is we are not going to close, no, the business establishments, no? As much as we respect and we see the good intention of the doctors na para sa sini, daw mabudlay kay tama mo legal kag may reaction man sa business sector. So katang na as ang mga homeless people ni taking explain man ni is the head naton pasitiro gabi na may ara pa magina pero hindi nagidamo okay ti ang mga badyaw la to. Eventually na pangsaylo tadi man to sila pabalik sa ila lugar. Yung proseso dito gindala sila sa Dumaguete do ato ka trip na nabalik sila sa ila to lugar at naghagan-hagan after problema sa badyaw. So nakakabilin natagan na rin sa atensyon and yung barangay patawag mo ng police colonel Mr. Liada nag-upod man sa meeting kahapon and that means makuha sila, makoordinate sila. Okay. Sige. Ang parte sa mga quarantine facilities may I say isa ka bintahan naton ang quarantine facilities tungod sang aton mga efforts na nagligad kay pagsugod disney can you imagine kung ano nga lagsanay sini we started with zero wala man tang quarantine facility so ding panghimawot nila ni Engineer Sibalios under the leadership and the supervision ni Councilor Rene Novero madamo nga quarantine centers ang aton na obra in terms of the schools for example kay ang amon to yung attitude was sigihon ka lang sigihon pangkaayo kay pang-rehab ang mga eskwelahan kay mapuslan man gyapon kung bisan wala pa pandemya mapuslan sa mga estudyante so double purpose or multi-purpose na ganit. So we have enough rooms ang aton na subong na kabalaka ang aton manpower. That's overall point may I say this already as a matter of information pamandumonta sobra na isa na katuig mga 1 year 3 months 4 months na tasubong natural ang resources ng syudad kuan man kaubo-ubo man so amo nang what we are trying to balance as much as possible tinuan naton hindi tamataman sa just to hanay sa mga quarantine facilities because until now ang aton nga ginapang quarantine can you imagine you have to give them breakfast lunch and dinner kag mas maaw kon aga may pamaaw kon hapon kaya man is open naton
may iban ganun nga hindi talambok sa sulod quarantine center. Sige. But of course, that means expense on the part of the city government. Sige. Mayor, dali agad Mayor ha, kay may obligasyon lang ko dire nga dapat pasulod ko gid. Balikan lang natin si Mayor Bing mga ka-aksyon. Mayor, when we come back, I'd like also to discuss ining ibang pangablang nga mga suggestion kag recommendation sang siningang aton mga doctors, especially ining sa curfew kag ining sa liquor ban, no? Kag iban pagid nila nga mga I think damo ni ang interesado gid no sining party curfew kag sang liquor ban. I think may mga changes ini. So, i-discuss na Mayor sa pagbalik diri sa kapihan sa aksyon. Meanwhile mga ka-aksyon, standby. Mayor, matawag lang kami liwat sa imo para ma-discuss natin ang ibang pang punto sang aton sini nga mga doctors. Magabalik kita sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sini. Sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook, no. Ang mga naga-comment wala pasensya dahil lang tayo sa mga daw ining may mga kuan daw may mga silimlan nato, may mga politika blan di ko lang pagbasahon nang kuan lang kita. Kuan lang na nang respetuhan dahil lang no. Kung anong opinion nimo kung party politika, imo na lang na yan, no? Ginarespeto tayo na. So, hindi lang ko magbasa, no? Sa sinabtan na parties na. Anyway, i-greet ko lang dire ang aton nga mga kuan nga mga dali lang. Si Neil Brian Valuis, good morning dira. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Alex Fuentes, kag kay Maria Fe Daday Amurin, no? Good morning dira sa imo. Kent Bulakha Juanesa, good morning man, no? Bisan dira sa kay kuana, sa kay Ricky V-Boy Ricky, ang iyang kuano ng profile name. Anyway, Maria Fe, asa na basa ko na. Sakay Lelebeth Celiado Castor, mayang agaman. Kay Andre Ann Escolyar Maano, anong sala sa simbahan na sige mga kuha na lang na no, mga comment ninyo kung partidera, hindi lang ko magbasa, pasensyahan na lang ta ha. Sige. Inyo man na inyo man na nga mga kuan bala mga blatyagon, ang inyo nga mga nakita abe. Hindi na lang ko magbasa. Sinaha. Ana Rose Ninto, may agaman. Sakay Jinky Dialagdon, nasa mama kag papa ko no, Joe kag Lolita sa barangay Pandanon DSB. Kay saya sini nga mga sisters Jenny kag Jane, sa iya mga kids Jam kag AJ, sa apo niya si Austin kag sa iya mama Kirina ga monitor man. Salamat. Sakay ginapili ko lang anay blabsen siya gid. Alex Montesa, good morning. Sakay Nika C, halong gid no. Sakay Jedelyn Toledo, kay Risa Biatingo Gonzales, kay Helen Malala Lum, sa kay Venecia Ginson, Rosabella Derla, kay Venecia Ginson, damo ko nagyapon wala social distancing, no? Guro na ilustik to tapagida guro da, no? Lovely Cham, Giovanni Amante, Ana Agravio Ramirez McGregor, kay Beth Sid, sige, hindi ko kakuan ko na ano gini, no? Jedelyn Toledo, Pablo Manga, Salpak Makadrogi na Helen, pero sinabtan na isang mga siglang.
Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Open na kuno si Ilaya ang dito sa Minnesota, no? Hi, good morning dara or good afternoon Ma'am Van sa kaya Dr. Matthew Mayo. Good morning, good afternoon dira sa Minnesota, no? Si Ma'am Eleanor Fukuda, good morning Ma'am Eleanor Fukuda dira sa Tokyo, Japan. Renido Aldea, Venecia Hinson, okay, Kent Juan Nessa, na sila. Sige Why kaso inyo na yang mga kuan sa imo da amigo Ricky, inyo na yang mga kuan mga blatyago nyo na. So kamo lang da ya hindi lang ko magbasa, pasensyahan lang ha. Kamo na lang inyo lang na no kay hindi lang ko magbasa sa mga comment. Greetings na ako na ha. Hindi lang ko magbasa sa mga comments parte mga politika. Kay Ruel Sason, Lilibeth Castor, Ana Sinoro, may agaman, JP Pomperada. Kung magbinibigay lang tanan, wala lang basulay, amo nambal niya. Pwede ko lang na mabasa. No? Helen, Sandra May Ramirez Abilia, Carlo, sige. Happy birthday kay Dadad Arbolario, sang Ilog, na? Jenke de Alagdon. John Vicente, good morning man. Sige. Si Rebecca Filasol, good morning man. Teresa Linahakayaw is also with us sa Bago City, no? Kay Rosario Kilantang, Imelda Hongong, kay Milagros Cesar Alita, Mary Joy Camero, Mayang Agaman. Sa kay Ira Halile, kay Sobi Treyes, Jadelyn Toledo, kay Richard Diet Pacheco, Brenda Opina Sinoro, good morning man. Levi's Wrangler, grabe niyang profile name ba? Kay amigo ko Arnel Estrada, morning sa imo pare, no? Kumusta ka na? Good morning dara kay Mark Gabriel Salanga, musta ka na? Kay ihada ko Angela Torres Apawan sa kay Angelica Anding, no? Good morning dara sa imo, no? Mayang agagid, no? So sa aton dira nga mga ka-action, mga kuan lang ko I would rather not read sa mga kuan balasang mga comments nga sa politika, no? In fact, bisan sa regular program namon, basta politika, galikaw kami anay, no? Sa mga comments sa aton nga mga listeners. Although we respect your comments, inyo na iya, pasensya na lang ta, no? Hindi na kami magbasa sa mga comments, basta parte na gani sa politika, no? Ginadiscuss natin diri subong, parte sa ginahimo sa aton sining nga mga opisyal sa syudad, sa sining aton nga COVID-19 nga nagataas ang kaso diri sa syudad sa Bacolod. May iban man nga gusto ang bala ng parte baha. Ti kahapon bisan diin ka lugar gapon gataas ang tubig. Pero at least unlike before nga tag 3 days sabi ang tiner sang tubig kung kaysa pagtapos nga magtaas. Gapon to kadasig no so sabi sa akon sa amon to na obserbahan ko sa barangay Panukoy dira sa akon area. So nasus nagpila kadlaw ng tubig taga tuhod gapon pero kagabi kon lang oras lang nag-subside man, no? Pero tigid to gabi nga volume sang kwan ang volume sa to, no? Sang tubig nga daw isang gwapo to yung lugar gabi ang amon taytay do sa barangay Panukoy sus hindi ka magpati nga galapaw yung tubig mo, galapaw yung tubig, no? So pertigid, no? Pero halong yapon so ato sa aton nga mga ka-action, no? Standby, balikan to si Mayor Bing, i-discuss naton ining curfew bala kag ano pang panawag sini curfew kag ang liquor ban, no? Para nga mataga ng aton nga mga ka-action sini ano. Atagon naton ang ina-discuss dire recommendation sang PS Med, no? Ani nga aton nga mga Philippine Society of mga infectious diseases specialist. Kag nano rekomendasyon, nano ang aksyon sang BOC o kon aton sini nga
operation center abe no. Bacolod Operation Center. Nano ini. Kag ini tanan nga discuss naton sa siling na ining palabuton nga nadlaw mapagwa na ni sang executive order. Amo ni man guidelines naton diri sa Bacolod as to the protocols nga aton sini nga sundon samtang gaaway kita sa COVID-19. Okay? So, mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos si Ledaya Zamora Yamagishi sa Tokyo, Japan. Good morning, madara sa inyo. Ha? Maayong aga madara sa imo sa Tokyo, Japan. Okay? Sige. Standby kay Akonsel Leonor Montesino. Good morning, man. No? So, standby na yun. May kuwalang-kuwan na kadali. Mabalik ako sa kapihan sa aksyon. Pamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligal ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligal Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalaman palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action. Sa kapihan sa aksyon, we have still with us si Mayor Bing Leonardia, no? Ginambala naton dire nano ang aton nga mga paabuton nga may mga pagbago sa aton sini nga mga protocol diri sa siyudad sa Bacolod as far as our battle against COVID-19 is concerned. No, balikan nato si Mayor Bing. Mayor, siguro matouch naton ini, no, kay hindi mangid malawig na aton nga panahon nga nabilin. Matouch naton, Mayor, ining party curfew kag party liquor ban, nano yang recommendation sa mga doctors kag nano ang aksyon sa aton sini nga Bacolod Operation Center? Nagaliwat si mo kagay na nag-text na si Eleanor nga pamati siya kuno sa imo. Nakita ko na di siya ginapa. Magsugod tara na siya. Si Eleanor, alon sa gay Pukuda, dun niya, Eleanor. Okay. Sige, okay. Dito sa curfew. Ang curfew, we believe, is already under our jurisdiction. Okay. Now, there is an existing ordinance nga ging author ni Councilor Archie Baribar nga ang curfew that will depend on the quarantine status ta. No? Kung GCQ alas 11, kung GCQ alas 10, and so on and so forth. So, but at the same time, si Councilor Rene Novero nagpa-author man sang isa ka ordinansa that has given the city mayor authority to make decisions or changes sa mga existing regulations. And that has given me, in effect, authority to change the curfew even if we are in GCQ. Okay. So, halin sa alas 11 na curfew, nagkasugtanay kami, even with the business sector, nga pamati isang atong meeting namon upod sa joint meeting sa business sector kag mga doctors kay wala labos na ang doctors sa may separate meetings pag kami. Nagsugot man sila nga palaba-labo na curfew ta imbis ang alas 11 masugod na ta alas 10. Okay. So it will be therefore from 10 to 4. 10 to 4, oo. Now, pero wala ton pa ni Mayor ana ang imong executive order, no, regarding this? Correct. Okay. That's why we might even give it a day or two to implement kay para hindi man sila makapreparar man kay bisan ang mga restaurants, for example, ma-adjust na sila sa closing time nila. Okay. Kaya ang mga cook, ang mga waiters, mapuli man na sila balay on time. So, but si Councilor Archie Bariban nagsugot na sina kay king-emphasize kina nga that was for the intention para wala kung may emergency o may urgency, hindi na kami maghulat pa nga first, second, third reading sa sanggunian, ihatag din sa mayor. And that's the beauty when the city council and the mayor are in harmony kay kakapos maghimo sa mga bago nga mga hagna para to respond to the all of the time. Okay. So 10 p.m. to 4 a.m. Okay, so that is insofar as curfew is concerned. I think that is a done deal. So it's a question of ang mga I will just repeat it. Ang mga restaurants nagsugot sila. Palaba-labaw ang curfew ta. Okay. Next, ang party sa liquor ban. Liquor ban, okay. Na okay ging obserbasyon na may nagabayo lang sini, no? Kaya kundi nagwaining ging allow nato ng pag-inom sa publiko from 6 to 9 in response sa ayo sa mga hotel and restaurants sa una. So, of course, nabatang man kami ito sa sitwasyon nga kung i-allow naman ang hotel, alam mo na naman hindi pag-allow ka rin mga karinderya and so forth. So,
effectively, ang buwa sa to, damo ng lugar nga pwede maimnan. Mhm. No? So, but ang problema sa inom kay kung nakainom na ganit, hindi kalipat ang mga health protocol. Hindi tama hindi tama implementar ang social distancing. Mhm. So, ang sa dugay ng istoryahan na ang konklusyon namon nga kundi gayo man yung mga liquor companies nga makaginhawa man sila. So, ang compromise nga ginimo namon is that we will allow the sale, no, sa mga supermarket, Changi, sang liquor Mhm. from 12 noon hasta 6 o'clock sa gabi. Sale, pagbaligya. But absolutely no drinking in public. Hindi pwede sa restaurant, hindi pwede sa karinderya, hindi pwede sa diin pada, hindi pwede sa kalye, hindi pwede sa kasilyo. Mhm. In other words, kung mag-inom sila, mainom ang pumuluyo, sa sulod lang nila balay. Sa inyo lang balay, no? So Wala na. wala na ni nang sauna kay gina-allow ta ni mayor mo nga from 6 to 9 PM, gina-allow naton ang inom sa mga restaurant, sa mga hotels, no? Yeah, so that is a stricter rule nga hopefully can result into hagan-hagan sa mga cases naton. So i-implemental tayo ni sila tanan nga together with the curfew kag ini dako na nga bagay nga makabulig hagan-hagan sa aton cases. Mhm. Kag in furtherance with in fact IATF rules kaging hambal man sa infectious disease doctors ang mga 18 years old kag ang below 18 years old kag those above 65 years old ikanon taman na nila constraint na sila ikadamo na sila and maybe we will start with mga malls ni kay kung stricto ang malls hindi ni sila pwede kasuloda. Pero kung hindi sila kakato sa malls, gahagan-hagan man ila paglinibot-libot. So, but of course, kasi balipatan ito nga punto, together with our containment measures, gina-accelerate namon ang aton Vaccination. ang vaccination. No? Kag, of course, the good news is nag-meeting kami 3 days ago with atong aton regional director kaging dugangan kita insigida sang 10,000 ka dosis ng Sinovac. Ining 10,000 ni mayor ka doses para sa diin ni naton ipang bakuna? What it's still the same A3 gyapon? A2 kag A3? A123. A1 to 3. Okay, we understand daw. Boss daw, mas-start na yung national May sa... announcement man na cascade pag A4. Pero wala pa kami guidelines sina. Okay. So, in the meantime, ang tatlo lang anay gyapon ng amon na implementar. Sa Bacolod, Mayor, so far, ang category A to 3, mga pila na ka% ang nabakunahan naton? I don't have that percentage but I have the overall figures. Figures, okay. Kaya wala ko na kuha na sa IOC. Pero ang last nga report nga sa akon 37,062. Now, Okay. ini ang aton nga bago nga nagabot kundi 10,000 ini. Ang instruction sina as of the moment is this is good for 2 doses per person, meaning ang malaputan mo na 5,000. Now, but sige, butag ka sa 5,000 pa lang anay boy, no? Madugang tang 5,000 sa sininga simana. That means malabot at ang mga 42,000 ka na bakunahan. When I say na bakunahan, nadala na ng first dose kag ang second dose. So, ang Lazada therefore sa 37 na is mga malapit na mga 5,000 tong last figure hatag sapon
ang naka 45,000 ang naka second dose na. So, but if you talk in terms of number of infections done, so 37,000. Kag tugundudangan mo na siya sang 5,000 subong nga semana, malabot na sa mga 42. Okay. Mga pagka 42, that is already 10% of our vaccinable population. Total sa population. Mga 424,000 man ang aton dapat nga bakunahan, no? And that reminds me nga one of the questions raised during the meeting with the business sector is that may nagpamangkot nga call center nga ang ilang empleyado hindi taga Bacolod. Further daw sa Bacolod. Di ano na karon gusto sila magpabakuna. Yan kambal ko nga open man kami sina. Gusto ko una ang taga Bacolod diya. Correct. By the time nga kung ninalian may sobra kita nga bakuna, okay. Laboton ka na hasta nag-ulog ready sa Bacolod. Pero kung hinalian karon na gusto man lang kung magkulang pa, budlay man na nga taga Bacolod. Mas wala pa na servan. Una ang taga Bacolod. Iyan niya ilan niya ang tag-iyas niya sa bakuna, ang taga Bacolod. So we have to distinguish between ang taga Bacolod kag ang pangayaw. Diba? Correct. Unahon nato niya preference niya unahon tagigin ng Bacolod. So kung magsubra, ihatag pa kung may arap lingwa sa uli. Basta may sobra, pwede kita katag, hatag aning syudad sa iban nga banwa kung mabahaan. Hindi ko pension. Hindi ko kumayara kita sobra kag kasarang, gahatag tagani ang syudad sa Bacolod sa iban nga banwa. Problema ko ni Boy. Okay, dali lang. Badly. Committee niya lang ang mo, boy. Sorry. Sige lang, Mayor. Go ahead na Anay. Go ahead. Mayor? Hello? I'm sorry. Something is wrong, Sir Boy. Sige. Mayor, maagi na sa iban nga kwan. Sa iban nga... Dali lang, Mayor, masahilo kami, Anay, communication. Kay daw may ara, something is wrong, I think, with the line, no? Pero ma-view mo ni Mayor Gyapon sa Facebook no? Ma-intindihan mo na. What I was saying was kung may ara sobra sa bakuna diri sa Bacolod nga sobra abi, pwede kita makapangbakuna sang iban nga mga nagatrabaho halin sa iban nga mga banwa. Ang ako nga ginahambal gani nga siling ko sa mga baha gani ni dumduman ko ang siyudad sa Bacolod. Naghatag ni isang ayuda sa iban nga mga banwa, if you remember, no? Nga naghatag ang siyudad sa Bacolod sa financial assistance sa iban nga banwa. During that time, kadumdum ka mo nga nagbaha sa Talisay, sa Ibi Magalona, sa Silay, sa Victorias. Ang Bacolod gani naghatag sang assistance dito. Hindi ni magdinalok ang Bacolod, basta may sobra lang ang Bacolod, bakuna, hindi siya magdinalok, Mayor? Ayan. Okay na ni Boy? Okay na? Batian mo na. Oo, batian ka, Mayor. Okay, pero naghinay ang imo audio Ginay audio ko? I was... Try niya mamatigid mayo. Sige. Kalayo na di pa ka. Kali na tatu Boy sa bakuna na ta? I was saying, Mayor, kasi lingko, ready ang Bacolod basta may sobra pwede gid maka-accommodate sa mga taga-Gwa Bacolod kay siling ko sa baha ganining Bacolod gahatag gani assistance sa iban nga mga local government units if I remember atong 3rd district nga Victoria, Silay, Talisay, Ibi Magalona naghatag gani ang Bacolod sa assistance during that time basta may ara lang Bacolod matag niya. Yeah, correct. Pero amo lang ako niya, hindi ba ko gusto nga mauna pang iban sa taga Bacolod. Na unahon tabi niya ay cater to the people of Bacolod nga, ari di mismo. And then eventually, pagka may ligwa, muna paghatag sa sila. Sige. So priority gid yung Bacolod. So, with that Boy, ang aton nga vaccination, kung ikumpara sa iban, it's not bad at all, no? May I just review nga tungod sa aton nga order sa AstraZeneca nga 650,000 doses that can vaccinate 325,000 people. No? So, yung presentar ko, if we had this
chance na gusto ko gani pakita si mong slide bala. Kaya if you visualize lang boy, ang Bacolod is 624,000 people. Ang below 18 years old, ang hindi mabakunahan is mga 199,000. Okay. Approximately 200,000. So, ang mabilin nga matawag natin vaccinable population is 424,000. Now, sa 424,000, iminusan mo na siya sa 325,000 na purchase naton or na kontrata naton sa AstraZeneca. Ang nabilin kang balakunan 99,000 na lang. 99,000 na lang. So considering na nakabakuna na kita sang 42,000, mga mga 57 na lang. Mga 57,000 na lang. 57, more or less 56. Oo. So lalag so ulod ang iba sila hindi na para second dose, no? Oo. Considering pagid niya nagasigi na inabot ang iyang national government, chances are inang 99,000 na yan ma-comply na naton. So in other words, in terms of vaccines, Bacolod has a very, very stable picture. No? Barring unforeseen circumstances, I can say that plasado na kita. Okay. At the rate things are going, gasigis tuno pa ang mga vaccines. And atong wala ko natapos kay ina nga kundi 10,000 ang natag sa atong bago lang isang DOH kay Regional Director Munisimpo. Ayun namon dali sila kung pwede nahimo namon first dose na tanan. Kung may assurance na kami na may maabot pa rin nga 10,000 soon because kagabi nagapamati ko sa news gambal si Secretary Galvez nga may 1 million, 2 million nga Sinovac na maabot. So considering for order pagid niya Sinovac nga aton yung pan, there's a good chance nga masugot sila guro nga basi first dose namon. And that will double the number. Okay. I should look that I think ang Sinovac mambal naton nga ang acceptance wala boy. Okay naman Kataas na. Tataas na. For the record boy, ang ako nasawa nag-Sinovac. Akon man. Akon si Mrs. man kay health worker, si Mrs. Sinovac man nakatapos na. Okay, ang asawa ko nagulat siya nga i-textan siya sa EOC. Nagadto siya sa vaccination centers. Kasi nagparehistro man siya temprano. So, ano na siya, nakapuna siya. Kay at that point in time, wala man tupiyo kung saan umabot ang AstraZeneca. Sinovac na siya. I think just for information, nanubisa ko ang taga-Mega World niya. Ang mga Taipans kung sa Manila, labi na siguro kay Chinese na ang origin nila. Sinovac. Sinovac man. So mga bilyonaryo kasi Sinovac yan nga wala man kita rason nga hindi tayo bilyonaryo. Hindi tayo So I think ang acceptance ng Sinovac has already increased to a very extent. Sige, okay. So nagkataas na. Mayor, salamat gid Mayor no kay way nagid ko time. Ipit na ko sa akon nga oras. Damo patatani i-discuss man pero sa iba naton nga mga kuan mga interviews kay alang-alang ko sa akon oras. May ari lang ko di Mayor nga kuan no, Mayor wala ko no police visibility kun gabi particularly sa mga critical kag strategic area. Mayor Mayor. Particular, pwede mo ma-forward sa akon? Yes, i-forward lang Mayor sa mo. Ga-attend man sa mo ng police of course kabalo man ang kaitang ang police by this time when we discussed the curfew nag-react sina si Colonel Placido nga gusto yan na kay parang ang kimpo nga police gabugtaw gapulaw mahagan-hagan man so that will help the police pero palihog lang forward ko lang sa mo
ipa-forward lang kung sino may reklamo or itudlo nyo kung din sino yung bayular kay para nga mapalagas natin. Ate, sige, Mayor. Okay. Salamat gid, Mayor, for your time. Salamat gid. Oo. O sige, papagawa na naman ang executive order pero at least the Yes. public should know what we are doing. Okay. Ah. Salamat gid, boys. Salamat gid. Mga ka-aksyon, Mayor Bing Leonardia sa aton diri nga Sunday nga edisyon sang Kapihan sa Aksyon. No? Salamat gid sa time. Wa na gid oras. Kita na kita sa masunod nga Domingo. Standby na kita mga ka-aksyon sa Brigade in Action. Magasunod sa dili ilang mga dugay. Nyo agad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.